Regresa a tu hijo. Supo que la mata en la guerra. Lo matan pues, y el arco de aroma. La llamé, pues, aquí. La mera está en poco, nay, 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 por soy muerto. Cacao, la tantitas. Setara, kota dua, suas ikas, makfila, pabiu, amaus, tangis, makabe, korek. Kosatu, hapuras, egois, sana, hatara, korek. Gelungan layak, lalatak mos layak, habir posiaksia kakutan hadiman leo hanoi hampun kalon udang matabe nadi su hapan isi kalon nyam tarabah fuan hediban harek matang bumingan amanan ami hakan uni rana haik nanoi tuan pak kotas ko kotas murasi kan tujuan ini bagaimana yang dikalo yang saya sudah sampai dari berada ami ada bersih ini lalu sih saya masukin ke mau dia terus kita sakit info main ami halak ini oke karena aku harus respons aku agora ikan ini agora a minha pergunta só porque a minha copa aí Mister Luiz está a fazer vai era só inclui se a zero não vai ser aí fatiné pilar não vai para fama não fatiné lá é tão me sai da fama não lo sabe eu like comentar para você nega decisão é claro tem não tá mas obrigatório nem tem sa sa lá é mas aí fatiné porque quando lá sai da lá foi cooper hoje te vai sai da atu nervoso atu Sahau belehakan seotak
Sasin mi mate